Bu yarışlarda Aqşeyh, Orqapı, Cürçi, Aqmeçet rayonlarınıñ ve Kezlev şeeriniñ komandaları qatnaştılar. Milliy Meclis ve yerli akimiyetniñ vekilleri çıqışta bulunıp, futbol taqımlarınıñ oyuncılarını hayırladılar. Bu birinci turnir, bu açılış ve biz eminim ki, bu turnirler daa devam eter ve epiñizge hayırlı oyunlar, epiñizge ğalebe qazanmağa qısmet etsin. Ve bir ricam bar, bir-biriñizni ürmet etiñiz, oynağanda saqt oluñız, çünki sağ-selâmet olmağa mıtlaq ta kerek. Onıñ içün aq yol epiñizge ve epiñiznen men ister edim Bağçasarayda finalda körüşmege. Я желаю всем успехов. Занять, конечно, не призов, может быть, и не первое место, но главное принять участие в этих спортивных соревнованиях. Bundan soñ yarışnıñ iştirakçileri içün mahsus kontsert programması teşkil etildi. Teessüf, yarışqa az insan toplandı. Yıldızı parıldar, er yürek ağlar. Ayrılmaqqa közümde yoqtur, nazlı da Leylâm yar. Ayrılmaqqa közümde yoqtur, nazlı da Leylâm yar. Niayet, futbolcılar meydanğa çıqıp, Milliy Meclis kubogını qazanmaq içün küreşip başladılar. Kün devamında bir qaç maç olıp keçti. Aqşeyh rayonı boyunca birincilikni qazanğan Orqapı komandası oktâbr ayında olıp keçecek çempionatnıñ nevbetteki basamağına keçti. Dilâver Seydametov, Üsein Kişveyev, haberler.